Já, við erum hérna að listasafni Kópavogs og þetta er sýningin Áratugur af tísku, afmælissýning Fatahönnunarfélags Íslands. Og eins og nafnið gefur til kynna, þá er hérna 10 ára afmælissýning Fatahönnunarfélagsins sem var stofnuð 15. september ára 2001. Og þessi sýning sýnir svolítið svona fjölbreytni sem að gerast í íslensku hönnun í dag. Sett á hálfgerðar stall og geti fengið að njóta sín bæði í hópnum með hinn gínunum og þessi hinn merkjunum og svo eitt að sér og þú fær líka þess að safna tilfinningu leður þú kemur inn en það er samt eitthvað öðruvísi við að koma eitthvað inn því þetta er þetta sjá fullt af gínum fullt af fatnaði svo rammast þetta inn í þessum röndum sem að eru svolítið svona sér einkenni Jónhildar Halldórsdóttur sem er sýningastjörnum ykkar, hún er listamaður gerum ég áhugaður hluti og skemmtileg og poppuð listin hennar og samstarfið hann var mjög gott og okkur finnst þetta koma mjög vel út Hönnur hefur svona eitt lúk og það er líka fylgihlutir og verið sem er púða hérna. Og íslensk fatahönnun er svolítið að sækja í sig veðrið þessa dagana á erlendum mörkuðum. Hérna. Og nokkra þessum flíkum hafa verið á þessum stóru tískuvikum eins og París og New York. En þetta er náttúrulega dýrt og það er dýrt þessi kynningastarfsemi og Ísland er náttúrulega lítið land en við erum náttúrulega með stórt hjarta. Og hérna... spennandi að sjá. Gaman að koma inn og sjá um þetta fjölbreytni og hvað er að gerast.